Jika Anda menyayangi teman-teman dan keluarga Anda, pastinya Anda harus mengetahui cara batuk dan bersin yang benar. Bagaimana caranya? Tapi sebelumnya saya akan menjelaskan cara batuk dan bersin yang salah. Dengan kepalan tangan. Itu salah. Kemudian dengan tangan terbuka. Itu juga salah. Lalu bagaimana yang benar? Yang benar seperti ini. Gunakan lengan bagian dalam. Kemudian yang kedua, gunakan tisu. Dan jangan lupa tisunya dibuang. Setelah itu jangan lupa cuci tangan yang benar. Nah, infokan ini kepada teman-teman dan keluarga Anda agar kita dapat mengurangi penularan penyakit. Selamat mencoba. Terima kasih.